Хәерле көн, кадерле тамашасылар. Хәерле көн, кадерле телевизор караучылар. Ошо хәтләрнән безне зәңгәр экраннардан сәламләп яшәгән тележурналист, драматург Сәрвәр Рәшит кызы Суринаның иҗат кисәһен башлайбыз. Димәк, телевизор караучылары театр тамашасына әйләнә. Журналист Сәрвәр Рәшит кызы Сурина драматург буларак безне театрга җыя. Шулай итеп сәхнәлә алтын балта. Кем таушлана шул хәтле? Aha! Uykuga hıltana! Uyku күктән йоклай! Мин дә йоклайым. Ул тиклем сарылдашмагыз. Хатта коштарды куркытып беткәнһегез. Безнең тынлыкта тагы туздырган. Ул диген гаепле. Безгә килгән балкытларын куагыз. Һеҙҙең ҡомлоҡта без дигән мәлегә сәғәт китә. Минең хатын сәскәменең күҙенә кем йондырғаны? Ҡарадашлағыҙ! Төндә йөргәнегеҙҙе әйтәм! Кем йөрөй ул төндә? Ул! Ә мин төлкөнө һыу аша суғарып ҡуйҙым. Ниндәй төлкөнө? Һыу-һыулы. Ҡунаҡҡа китеп барған төлкөнө. Төлкө теләймән. Төндә ҡайҙа бараһың тигән ҡайҙа барамын. Унда нимә алаһың? Ит алырға барамын. Итеңде ҡайҙа һалаһың? Ағым һыуға һаламын. Ағып китһә нишләрһең? Йүгереп барып тотормон. Аяғын һынһа нишләрһең? Тимерсегә барырмын. Тимерсе үлһә нишләрһең? Акырып-бакырып илармын. Юҡ! Тапап күмермен бит әле. Ана тағы юҡҡанды һөйләй башланы. Ул гел шул мин гел шулай. Ә һеҙ нимә эшләйһегеҙ? Көнө буйы ошо баҡалар менән баҡылдашып тик ултыраһығыҙ бу. Инәй, мин үлән үҫтерәм. Һыу үләне. Матур, эйеме? Бындай ылымыҡ иң таҙа һыуҙа ғына үҫә. Уны сай тиҙәр. Беҙҙең йылғала иң таҙа һыу. Шуға күрә беҙгә тиҙҙән алтын балыҡ килә. Ә минең уға бер һорауым бар. Балыҡтан нимә һорайһың? Кешеләрҙе күргем килә минең. Кешеләр яман! Кешеләр алдаҡсы! Шулай буламы ни ул кешеләр? Урмандағы ағастар кеүек, кешеләр ҙә төрлө. Йә, һелә әле, ниндәй була улар? Зәңгәр күкте иңләп, көн сығыштан, көн байышҡа ҡарай бер алһыу ҡаса. Мәңге шулай оса. Күҙҙәре йомоҡ. Алаяғош тигән ҡош ул. Ҡайсаҡ ергә төшә, ҡанаттарын елпеп кирә һәм кинәт кенә күҙен аса. Шул мәлдә алаяғоштың күҙе кемгә төшә, шуның күңеленә мөхәббәт тула. Алаяғош киренән күҙҙәрен йомала, артабан осоп китә. Ә мөхәббәт нурына тулышҡан кеше нишләргә белмәй, өҙгөләнә, бәргеләнә башлай. Ул кемделер эҙләй, кемгә ҡараһа, шул ғашиҡ була. Оло мөхәббәт тыуа. Меңдән бер кешегә генә насип ундай һөйөү. Уға ҡаршы барыу, уға аяҡ салыу оло гонаһ. Оло мөхәббәтле күҙҙәр бөтә донъяға нур, изгелек тарата. Таулы урманлы Уралтау тормақтарында уңдырышлы күркәм ерҙәр минең тыуған яғым. Эйек бойҙары Күгәрсен районы. Андан башҡорт халҡының Бөрйән, Ҡыпсаҡ ырыуҙары төпләнгән. 19-нсы быуат аҙағында рустар һәм башҡа милләт вәкилдәре күсеп килә. Тарихи ваҡиғалар шаулаған төбәк, Сыңғыҙхан яуы, Ҡаҙаҡ, Ҡалмыҡ ҡарымталары, Салауат, Пугачев яуы, Наполеон ҡазаһы, Октябрь революцияһы, Бөйөк Ватан һуғышы. Шәһит Хоҙайбердин, Зәйнәб Биишева, Мортаза Рәхимов кеүек оло шәхестәргә юл һаҙғандай был яҡтың тарихи маяҡтары Бикә, Ерәнсә Сәсән, Шамғол хәлфә, Ғибадулла Баишевтар күҙ алдына баҫа.
Был ауылдаштар осрашуы үткән ауылларның береһе Үрге Һаҙ. Ауылдың аҡ һаҡаллы Исмәғил Олатай Әбйәлилов һөйләүенсә, Һаҙ ауылы 2 мәртәбә бөтә. 21-нче аслык йылында һәм перспективаһы дигән мөһер һуғылып, бөтә хужалыгын күрше ауылга ташып-таратып, туҙҙырған 70 йылдарҙан һуң. Гөрләп йәшәп ятҡан боронғо ауылды махсус рәүештә юҡҡа сығарыу сәйәсәтен дауам итеүселәр һуңғы йылдарға хәтле осраны. Әммә Һаҙ ауылдары һаман баш ҡалҡытырға, ер йөҙөнән юғалмаҫҡа тырышып йәшәне. Сөнки һаҙҙар үҙҙәренең тирә-яҡтағы бик күп ерҙәрҙең аҫаба хужаһы икәнен онотмай. Оло Ийек буйындағы Ҡаратал, Айыуатҡан, Туҡмаҡ яландарынан башлап, мәшһүр Олотау битләүҙәре, урманы, Үрген буйы, Алтын туған, Турла биргән сабынлыҡтары, Азаҡлы урмандарына хәтле барыһы ла Һаҙ ауылдарының боронғо биләмәләре. Бүгінгі көндә генә райондың 2 ауылында ауылдаштар осрашыуы үткәрелә. Осрашыуҙың иң күркәм мәле Үргеһаҙ ауылында мәсет асыу тантанаһы. Был күркәм дин йорто ошо ауыл егете, тирә-йүндә һәм республикала билдәле фермер Юлай Хажиәхмәт улы Вафиндың башлап йөрөүе һәм тырышлығы менән төҙөлдө. Туған ауылында мәсет һалыу хаҡында Юлай Вафин күптән уйлай, электән хыяллана ине. Бигерәк тә оло ҡәйнәһе Хәйернисә өләсәйҙең илгә иман ҡайтарыу, дин ҡайтарыу хыял аманаты иҫенән сыҡмай уның. Илдәр гидеп күп кенә йөрөмәһен, кеше йәнтиәге хаҡында Хәтирәне түгеленең иң түрендә һаҡлай. Уның улы йәш эшҡыуар Илшат Мәзитов та дин йортон төҙөүгә ҙур өлөш индергән. Туған жер дигән инде бер шунда иребезнең туған җиребезде, безнең бурынлы бабаларыбызды хәтергә төшереп, авылды төзекләндереү тантанаһы. Менә ошонан киткән һәр бер кеше, ошонда тәпи басҡан, шунда туған һәр бер кеше ошо йортта ҡайтып, туғандары белән танышып, бик баса ҡыуаныс, бик һис шикһеҙ. Әсә тормошом балдың яла иң ҡәҙерле иң изгеһе һәр йөрәккә ғүмер биргән һәр сабыйҙы иткән әсәйем татлы минуттарҙы ғүмер бүләк итһәм һиңә ҡояштай балҡып нур һибәһә әсәкәйем минең берҙән-бере борон заманда йәшәгән ти әбей менән бабай. Шуннан улар нишләгәндәр? Үлеп киткәндәр ти. Юк, улар үлмәгәндәр. Әкиятте туктатмагандар. Уларҙың улдары иҫән ҡалған ти. Тимербай. Ана шул Тимербайҙы күргем килә минең. Кешеләрҙе күрер алдым.
Яхшыны ямандан, дөресте ялгандан айырырга өйрән. Күрмәйінсе, нисек айырайым теймен? Күрерһең. Қасан? Хәҙер. Хәбик. Йылғанан бөріс һау алып кил. Кем кешеләрҙе күрергә теләй? Шуларға бүлеп сыҡ. Кият менән ысын барлык башлана. Борон заманда яшәгән тиәби менән бабай. Улар үлеп киткәндәр ти. Уларҙың Тимербай исемле улдары калган ти. Бер көндө булган ти бик көсле давыл. Исмаһам дауыл. Үйімді көтеріп алып кетеме деп тұрам. Йоқ, осыра алманы. Негет нақшыл, негет көсілі. Тарта. Ошо негетке бір матур етіп, яңы үй алырын ол. Бейек етіп, керенселеп. Әсейімдің де ғұмыр бұйы яңы үйде яшаға келе тұрғайны. Үй керек. Үй түдірге балта керек. Сәрвәр Рашид кызы Сурина Күгәрсен районы Үрге Хаз авылында туып үсә. Туган авылындагы 8 еллык мәктәптә һәм Өфөлә беренче мәктәп-интернатта укый. Бал легендар мәктәп-интернатта уның тәүге тормыш сабактары башлана. Бында һәр баланың кешелегендә һәр укытучы, тәрбиясе, һәр интернатский катнаша. Фатима Хамид кызы Мустафина дәверендә асылган мәктәп-интернаттар Башкорт Совет милли интеллигенция үсешендә зур роль уйнай. 1902 елда Сәрвәр Башкорт дәүләт университетының филология факультетын тамамлай һәм иртәгәһенә үк тиерлек Башкортстан телевидениеһына эшкә сакырыла. Мәктәп-интернатларҙы асу беҙҙең республика өсөн бик кәрәк. Башкортстан өсөн характерлы башкорт мәктәптәре ауылда. Ауыллар бик күбе вак. Башлангыс мәктәптәр генә. Школа-интернат. Йорт-тоток комплексы, общежитиелар бар инде. Беренче мәктәп-интернатта ысын мәгънәһендә үз эшенең маһире булган математиктар эшләнә. 60-нчы елларда ук төгәл фәннәрне тәрән укыту яйга һалынды. Зифа Нурый кызы Уразимбетова, Мәйсәрә Сәләх Әхтәмова, Зифа Коддос кызы Әхтәмова укыткан балалар техник вузларга әзер абитуриенттар ине. Сәрвәр Суринаның хезмәт юлы балалар һәм үсмерләр өсөн телевизион тапшырулар оештырудан башлана. Һаумыгыз, кадерле балалар. Һеҙҙең өсөн тапшырыуыбыҙ башлайбыҙ. Борон заманда бер эт булган. Ул үҙенә хужа эҙләгән. Бер үҙенә йәшәргә бик күңелһеҙ булган, бик йонсоған ти ул. Мин үҙемә хужа эҙләйем.
Menen kıslırak buru. Mene ödüne alsın. Kikiriku deyip nıgıtıp kıskırıp yibermehen mi? Deyip teki qoraksak barıp dostları kırına yığılgan. Yine bilmehelerde. Minular yüz bultur uthele tanıy. Bizden zaman balaları Tuqaydın şigirdарын yırğa halıp yırlaydar. Onun akiyetlerindeki balalar, kuşlar, hayvanlar dünyasını bik yaxşı bileler. Anda kütmegende gelip sığırga buldu kadar ha? Şureli. Böte kırla yurmanı ulu bayram kadirlene tugul mu hu? Nindey bayram tağı? Bayram nindey dihim? Oşu yıldın 26 aprelinde eğer isen bulha büyük şairimiz Abdullah Tuqayga 100 yaş tolup ötken bulur mu? Demek Toqay'da etmişler. Dertli halak, muңlu halak, sesen halak. Özünün büyük ulun yayıp itkala. 100 yaş dihiriz mi? Eye, Ah Toqay. Habitu yüzün yartahından sakkına kübrek. Ni var 27 yaşkına yaşanı. Hey şuraliler, işitahiriz mi? Bizden yaş Toqayga 100 yaş. Hürmetli tamaşasılar, kadirli Server. Eğer mümkün bulsam, men bu kutlauımda Server bitinde bizden ekiyet yarata, ekiyetler savaşlamap taraf kalmagan. Burun zamanda yaşagan bir batşalık. Ol batşalıktın ismi bulgan Kırgızstan televizionyası. Ol batşalıkta bir redaktor bulgan ol indi onun ismi bulgan Server Surina. Bana ol. Ey ekiyet yaratayını, ey hıyallanıp ekiyet yadayını, şul kadar matur ekiyetler ya da matur tapşırılar yadayını, balalarda anlagan, küngel yılığın tuygan, uydile balalar birilip yada turgayını. Anın küngelde stansiyalar degen tapşırığı okugan sakta, min unutulup gitip uydimde oynayınım. Şul spektaklьдерді sahnege, teleekranға сығарусы болды. Ол біздің бір бик шәп режиссеріміз бар. Ол Ахмет Якупов. Ол да бүгін біздің залда. Her vakit ижад құмарың хүнмәһін. Һәм бізді өзіңдің матур әкиеттәрің, спектакль bizde tağla kuvandırırın әлі деген ышаныста қалабыз. Бәхетлі бол, сәлемет бол. Bir ödüm gene oşap koydum. Ne var? Bana hiyaptarı kaldı kemiregen. Kemiregen, kemiregen. Tanıslan indi babakay, tanıslan. Başka savula gitmeyin. Yaray. İndi havulығып. Havulup dur balam. Mine ketirge vakit. Havulup dur. Hayırlı yol babakayım. Hayırlı yol. Aşılayma. Yarar, babakay, babakay, havulығып dur. Havulығып dur. Hayırlı seferler bu balam. Rahmet indi mine babakayım. Babakay. Bismillah, eyde. Gözleminde gözlemin büyüdeki yanlara. Soğuk kestiler. Helbet bular in kösle. Heyyo bular şol kösle. Birge. Öydeler mi, tereler mi?
егет күккәй халгын. Нишләп сыгып алмайһыгыз? Нишләп сыгып алмайһыгыз? Хөрмәтле тамашасылар, бүген мин бында официаль рәвештә түгел, ә үземнең иң яраткан әхирәтемде, теләктәшлек иткән иҗатташ дусымды, аркадашымды, Сәрвәрде котларга сыктым. Безнең танышып китүдә ифрат кызыклы булды. Бер заман мин сценическое действие дигән рус хүденә тәрҗемә эзләйм теленә. Действие нисек тәрҗемә ителә һуң дип. Төрле кешеләрдән һораным. Кемдер хәрәкәт ди, кемдер эш ди, эш эшләү ди. Хүзлектә лә хәрәкәт дип язылган. Мин әйтәм, юк, был хүзнең мәгънәһе бик күп нәмәләрдә туплай үзенә. Был ихтияр көсөлә, уй фикердәрдә, хистә, физик хәрәкәттә һәм барыһы һәм бер заман Сәрвәрдән һораным. Сәрвәр уйлап торды ла, гамәл ди. Шуннан без Сәрвәр белән һөйләшеп, китап язырга булып киттек. Һәм 2 ай дигәндә без Сәрвәр менән ысынлап та бына студентлар өчен кулланма язып ташланык. Һәм бу очрашу гамәли очрашу булды. Чөнки без нимәләр алга куйһак, һәр вакыт уны үтәп сыгып һәм алга өтәреп бу эште алып бара алабыз икән. Сәрвәр, чөнки бу бүтә эштең төбендә Сәрвәр тора, уның энергияһы тора, уның акылы тора һәм уның ниндидер зур перспективага эшләүе тора. Былтыр иһә без диплом спектаклен сыгаргайнык Суфия Корбангалиева менән берлектә. Ул да булһа эстрада артистлары бүлегендә Шахзадабавичтың ижадына арналган спектакль. Был спектакльдә Сәрвәргә күрһәткәс, туктале, буны барыһына ла күрһәтергә кирәк. Буны булай гына калдырырга ярамай дине. Һәм үзенең командаһы менән, телевидение менән бергә телеверсия табып, телефильм эшләп, уны экранга сыгарды. Һәм әле лә бу фильмды әдәбият буенча, тарих буенча кулланма итеп мәктәпләргә таратырга ниятләй. Мин ни әйтмәксемен? Сәрвәр ул үзенең иҗадын гына кайгыртмай. Бына һөйләнек бит инде, күп әйттеләр, ул журналист та, редактор да, язучы, драматург да. Һәм халык иҗады менән эшләүче әһел дә. Һәм шул ук вакытта иң мөһиме, иң төп миссияһы, мин уйлыйм, дөньяны агарту. Бына акмуллалар тарафыннан калдырылган рухи аманатты алып барусы һәм яңынан яңа буындарга ошо хазинаны тапшырып барусы. Һинең күңелең хазина, үзе бик зур хазина Сәрвәр. Шуңа күрә һинең менән дус булуыма мин ифрат бәхетлемен. Яңа ижади уңыштар теләйм һиңә, күп энергия һәм бүтә халыкты тагыла шулай итеп шатландырып, артабан озын гомер яшәргә язсын. Котлайм. Эй, минең һыҙғыслы нәмә, эй, матур кәкрем уян, эй, күңелдең наҙлы урынынан урын тотҡан уйын. Һандуғас күк һыҙҙырып, һайрап ебәрсе бер генә. Һайра, йырла, мине дәртләндереүсе һин генә. Һин генә иң нескә хистәр, нескә моңдар шишмәһе, һин уйындар батшаһы һәм һин тауыштар ҡаҙнаһы. Һин был донъяның түгел, ожмахта хурдар сазы һин. Саф, матур,
Моңлы аваздарҙың бөйөк остазы һин. Таң ҡалам мин тауышыңа, ниндәй тылсымлы тауыш, ниндәй моң баҫҡан тәрән серле вә әфсенле тауыш. Ниндәй ялҡынлы ул, һалҡын йөрәкте ҡыҙҙыра, бер илап, бер моңайып, бер һыҙғырып, йән өҙҙөрә. Ниндәй нәмә бар һуңында? Зарлана, зарзар илай. Зарзар илаусы кем һуң? Әллә ен, әллә пәрей? Кем генә һуң ҡул осонан ҡыл эсенә моң сәсә? Сәсә моң, кем һибә, кемдәр илай, кем ыңраша? Мин ғашиҡ булдым һиңә. Эй, скрипка, әйҙә һыҙ! Әлдә һин бар, юҡһа донъям мәғәнәһеҙ һәм файҙаһыҙ. Тик үҙенең ерен яратҡан кешеләр генә, шул ерҙән хозурлыҡ алған кешеләр генә бәлки тағы ла ошо ерлеккә матур яңылыҡ кына кертеп ҡалмай, аны байыта ла беләлер тип уйлайым. Беҙ 2000 йылда Төркиәгә барып күрһәттек. Бына шунда аңланыҡ ошо спектаклдең мәғәнәһен дә, ҡәҙерен дә. Сөнки был спектакль Сәрҙәр Суринаның күңел байлығы менән генә түгел, ә беҙҙең башҡорт халҡыбыҙҙың байлығы, теленең матурлығын Төркия халҡы иҫе китеп, беҙҙең моңдо тыңлап, илап тигәндәй ултырып, бөтә зал, 700 урынлыҡ зал шундай алҡыштарға күмде һәм беҙ ғорурланып ҡайттык. Ошо башҡорт ерендә, ошондай һылыу башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары араһында, һылыуынан да һылыу Сәрҙәр Сурина эшләгән ҡатын-ҡыҙ бар икән, был беҙҙең ҙур байлығыбыҙ. 1992 йылда хазина ижад берекмәһе асыла. Ордаҡлы шәхестәр Юлай Ғайнетдинов, Әхмәт Сөләймәнов, Әнүәр Сфәндияров, Әлфиә Аҫылбаева, Салауат Итбаев менән бергә туған тел, йыр-моң, тарих, шәжәрә хазиналарын эҙләү, хуплау, таратыу эше башланы. Бал ҡорто балдан, бал йыйған һымаҡ сәскәнән сәскәгә ҡунып, журналиста илдә телдәрҙе, лөғәттәрҙе, хатта кешеләрҙең характерҙарын минемсә аралаштыра, бер-беренә күрһәтә. Шундай йөрөгән ваҡыттарҙа мин Миәкә яғына барып сыҡтым. Һәм анда Керш тигән ат тураһында ишеттем. Миәкә яғының бик матур аҫалы балаҫларын күрҙем. Миәкә яғындағы бик ҡыҙыҡлы таҡмаҡтарҙы, бейеүҙәрҙе, биҙәктәрҙе күрҙем. Һәм шул яҡҡа ғашиҡ булдым. Бер-бер артлы тапшырыуҙар эшләй башланыҡ. Режиссер Вилюра Исәүдәүләтованың яңы Мәскәүҙән вик бөтөрөп ҡайтҡан ваҡыты, көслө ваҡыты, һағынып ҡайтҡан ваҡыты. Беҙҙең шундай матур тапшырыуҙар булды.